Mayadnya majanten wantah pinaka swadarma sané patut kamargiang krama Hindu. Yéning prasida kamargiang antuk masal, majanten jagi ngirangin tetegenan krama, pamekas sané kahananipun tuara. Parikrama mawit saking matatah masal, bayuh sapu leger masal, ngabén masal, miwah otonan masal ring pungkuran puniki sayan akéh kamargiang. Yadiastun asapunika, sampun majanten tanpa ngirangin semertin upacara sané kamargiang. Yadiastun mawit saking makudang-kudang soroh, risampuné nyarengin pamargin upacara masal, majanten kawéntenané dados siki, sagilik saguluk ngremba pamargin karya. Parindikan punika pinaka cihna karumaketan pasemetonan krama, napi malih, prasida ngirangin prabea tanpa nilarin kasuksman pamargin yadnya. Makatah wewidangan ring Bali, ring galah wuku ungkuran, akéh nglaksanayang upacara pangabénan masal. Pangabénan sané kalaksanayang inucap makakantenang nelasang prabea sané ageng, napi malih, rauh mangkin pangabénan masal sampun pinaka dresta ring Bali, sané ngawinang makatah désa adat ring Bali nampénin indik pamarginnyané malarapan nglaksanayang pangabénan masal, nénten kakeniang prabea utawi gratis. Pangabénan masal gratis inucap, krama nénten wénten malih naur iuran, nanging krama wantah kapatutang antuk ngayah, antuk nyiagayang saranannyané, rumasuk badé utawi petulangan. Juliana, Bali TV.